Order yang kedua kali. Sehubungan yang pertama ngerasa enakan di badan, batuk hilang. Sampai sekarang sih batuk, aku nggak pernah batuk lagi sejak minum ini gitu ya. Yang tadinya nggak mempan sama obat ya, sembuhnya minum propolis ini ya. Terus kemarin sempat habis karena nggak punya duit buat ordernya gitu. Pundak aku sama dada aku kembali sakit, tapi untuk batuknya sih nggak muncul lagi. Cuman dada, punggung sama pundak yang kiri yang biasa mulai berasa lagi sakit lagi ya. Coba beli lagi, kebetulan ada rezeki. Mudah-mudahan bisa mengurangi rasa sakit dan bisa menyembuhkan juga ya guys. Buat teman-teman yang punya masalah di paru-paru, di pernapasan, batuk-batuk segala macam, coba pakai ini aja. Kalau untuk batuk sih wah bener-bener cespleng. 2 kali minum udah batuk yang tekewer-kewer hilang. Sok di order aja. Kalau aku masih cocok, tapi nggak tahu ya, buat teman-teman disclaimer dulu karena memang setiap orang ya hasilnya mungkin beda-beda ya.